engin stelp segur elskan mín. Æ. Ha. Úff. Þeir dó hérna inni hjá þér, elsku drengur. Hvaða gamla fantasía er? Nei, ég hættur. Nú, hvað ertu á bara farin að drekka aftur? Þú veist að heitt útilokar ekkert annað. Nei. Þetta reiklaus bíll frá með deginum í dag, sko. Þetta reikja á því að byrja um að gera það ekkert annars staðar. Það bara veitir ekkert á að reikja inn í þessum bíl að svo ógeðslega lykt, elskan mín. Það kannski bara séns á að... Segir hver... Einhverju vilja að koma hérna inn, sko. Margur heldur mig sig, ha? Svo mikið graslít að þér og þarfti ekki annað en að lappin í herbyggi til þess að allir verði bólu frænir leið. Já, þeir eru ekki að borga fyrir þá með þeim, elskar mín. Djöfis anskotans. Ég getur ekki ekki eitthvað faraðinsræðar, þetta er alveg maður. Finnum hvernig ellin nartaði að helan. Herru, þakkaði bara fyrir að ég sé að gera það að greiða þetta. Er engin engabílstjóri fyrir þig, sko? Er nóg annað að gera. Þú ert alveg áttavíktur. Heldur, ég rata ekki um Reykjavík. Fara tilbaka. Hvort okkur með bílprófið?